Tere hommikust kõik minu lõustaraamatus sõbrad ja tuttavad. Tere hommikust tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust kosmos ja galaktika. Tere hommikust kõikidele YouTuberitele, newtuberitele. Tere hommikust kõikidele teavitajatele, koputajatele. Hommiku tervitus kõikidele, kes olete siin ja praegu, ükskõik kus maailma nurgas, ükskõik kus kosmoses või galaktikas. Kas te olete inimesed, mutandid, tšombid, ufod, ükskõik mis elus olendid te olete. Me elame kõik ühes energiaväljas ja tervitan teid kõiki, sest ka teil ja teie lähedastel ja teie ümbruskonnal on kõik see sama, mis praegu toimumas. Ning täna ma tahan siis jälle kõva häälega rääkida oma mõtetest. Lõustaraamat blokib mind väga räigelt, iga nurgalt, aga ma katsun veel kuidagi laveerida, hiilida, siit sealt kombineerida ja ma arvan, et selle YouTube abiga ja siis ilmselgelt ajumudi abiga ma saan kõike jätkata. Sest sõna on jõud, sõna on vaba ja sõna tuleb levitada nagu levitati omal ajal Sovjetistanis Ameerika häälesõna, sest see müür, need müürid, need sulguvad järjest enam, inimesed ei julge enam rääkida, sõda käib sisuliselt, kõik kardavad midagi, kedagi, kassiiri, rotte, nurgas isegi jahukotte ja ma arvan, et praegu on nagu igaühe kohus öelda sõnasekka, kirjutada sõnasekka, filmida, näidata, rääkida, sest see, mis praegu maailmas toimub, nagu ma ütlesin, see on, läheb kõik ajaloo raamatutesse, tulevad uued ajaloo õpikud kunagi, tulevad uued koolid, uus süsteem, räägitakse asjadest jälle nii nagu need tegelikult olid, mitte nii nagu praegu serveeritakse. Aga selleks, et see kõik juhtuks, pead andma oma panuse, sest nagu te nüüd ehk juba lõpuks aru saate, vana ei tule enam kunagi tagasi. Ja kui te ise uut ehitama ei hakka, siis mitte midagi ei juhtu. Ja kui te lähete kaasa selle aparteidi, fasismi ja genotsiidi ja türanna terrorismiga, kuritegeliku maailma loomisega, mida praegu luuakse, siis süüdistage ise ennast. Ma ei tea, kui palju teil veel aega on vaja, et te mõistma hakkaksite. Kas on veel vaja paari kokteili sisse võtta, kas on veel vaja suuremat pohmelli, et hommikuti teil siis kõik kohad valutaksid, tõmbleksid, et voodist enam üles ei saa, enne kui peate 100 grammi konjakit sisse võtma või veel paar õlaliigutus seal alla panema ja mis iganes alla panema tagumiku ette keerama, et saada siis mingi toos kätte või vulkaniseerida ennast ära uuesti, et pidada vastu veel 3 kuud järgmise toosini. Et kas tõesti sellist pohmelli on vaja? Või te siis siiralt nagu usutagi veel, et see kõik ongi nii, mis võib ka olla, sest mul oli just uus Meremaalt oli jutt inimesega, suhtlesime, et kuidas selle olukord on. Seal on juba inimesed täielikult ära jumpistatud, nad kõik usuvadki, et see peabki olema nii, et nüüd tulevane elu ongi ainult süstide najal. Kas te kujutate, et iga 3 kuu tagant, 5 kuu tagant, 7 kuu tagant tuleb süst teha ja teate milleks selleks, et seda koodi on ju vaja anna, sest ilma koodita teid ei lasta enam isegi uus Meremaal turule, kus orgaanilisi toiduained võite saada, kartulid, porgandid, peterseli, tilli. Teil peab olema see lambapastaskus, see kood, sest vastasel juhul te ei kuulu sinna maailma, vastasel juhul te ei ole inimene. Vastasel juhul olete mingisugune kurjategija, kui teil koodi ei ole, kui teil süste sees ei ole. Ja see tuleb kõik Eestis ka nüüd sammult vaikselt, sest noh, vaadake, Lätis lasti just 60 000 töötajat vabaks. Ilmselt nad valmistuvad juba revolutsiooniks, sest noh, 60 000 inimesed, kui mitte midagi muud teha ei ole, siis nad võtavadki vikatid ja hangud ja kõik võimalikud tehnikad ja astuvad vastu, sest Lätis on ka see teema,
et valmistuseks ette siis ka avalikustamaks korruptsiooni, riiklikku kuritegevust. Seal on alates presidentides, peaministrites või noh, ütleme presidentides, peaministrist, kõik on segatud suurte rahapesusse, suurte eurorahade kantimisse. Ja ma arvan, et see sama on ka Eestis toimub, sellepärast, et noh, vaadake need tatipulgad kõik, mis teile igapäev sisse torgitakse igast otsast ja kõik need on ju 50 eurosed lood ja kõik need igasugused nelja rattalised vulkaniseerimispussid ja ilusate kleepsudega ja jopedega inimesed ja kõik. See on terve süsteemi ülesehitus, terve suur legaalne rahapesuskeem, mida pikki aastad on ette valmistatud, kõik juhtoinad on ka täpselt välja valitud sellised, kes alluvad, on sellised korralikud komsomoolid, käsutäitjad, kohukeste reklaamijad ja kõik see on sedavõrd suur kuritegelik süsteem, et ma imestan, et isegi prokuratuur ja kõik kaitsepolitsei ja kõik need, kes peaksid selle vastu nagu võitlema ja riigis selles suhtes kord hoidma, mitte kedagi ei huvita. Ja noh, ei ole minu asi sellest rääkida, eks igaüks teab, kus keegi midagi kasu saab sellest uuest aparteidis, uus fasismist. Andke minna. Ja tegelikult siis ma jõuan jutuga ka ühe põhiteema juurde. Miks ma täna tahtsin seda ülekannet nagu teha kõva häälega, ma mõtlesin rääkida. Ma alustaks võib-olla sellest, et ma nägin Toompeal täna toimumas, vaadake kõik Varro Vooglaid postitas videoklipi, kus üks väike kollase vestiga mees lohistati nagu vana raibe, nagu vana peni sinna politsei kuuti. Jälle need teletupsud näitasid oma jõudu. Lihtsalt süütu inimene, kellel oli kollane vest, tal oli midagi selja peale ka vist kirjutatud, et kas on tervis on vaba või midagi tervisega vist oli seotud või oli midagi muud, ma võin eksida. Ma ei süvenud sellesse, et mis ma tahtsin öelda, et nüüd on siis alustatud politsei operatsioone, jõu näitamist kõikide kollavestide vastu. Võib eeldada, et siis nad lähevad nüüd ehitus sinna objektidele, sest ehitajad kannavad veel neid ja seal võivad ka mingid tunnusmärgid peal olla, mingid kleepsud, triipsud, leikivad asjad, nüüd pime aeg võib-olla helkurid. Mina suvel nägin pensukates väga palju selliste kollaste vestidega inimesi, minu arust need tuleks ka kõik ära lohistada politsisse, viia isikutuvastusteks väga põhjalik teha, sest mina täitsa kahtlen, et nad on ufod, et nad ei olegi inimesed. Ja kindlasti seal vanalinnas, seal Toompeal üleval ja seal liigub ka neid olendeid, keda on vaja tuvastada, sest nad on muutunud ühiskonnale ja linnale ja kõigi süsteemile ohtlikeks. Ja täitsa tip-top kui sellised ambuni relvastatud suured mehe mürakad, kes peaksid tegelikult kusagil üks ühe vastu tulistama ja võitlema pätidega, bandiitidega, lohistavad mingid süütud kollasi jopega meeste rahvast, lohistavad mööda tänavalt nagu rakapeni, nagu kuradi viimast saasta lohistab politsiautus selleks, et nime tuvastada. Saate aru, tuvastada on vaja. No tuvastada. Algul teavitatakse, siis on vaja tuvastada ja siis on vaja veidikesega võib-olla peedistada ja eks talle seal veidikese väänati need käsi siia sinna, käerauad pandi võib-olla viimase piirini veresoone pigistati kinni. Noh, eks ta pärast võib-olla muljetab onna. Aga noh, see on nüüd see, mida ma rääkisin aasta aega tagasi, et andke neile ainult võimalus ja nad teevad teiega kõik seda, mida te näete seal Varro videos, minge vaadake. Kuid see ei olnud nüüd see esimene või põhiasi, mis mind nagu, noh, minul selles nagu mitte mingit uudist ei ole ja see on nii tüüpiline, sest nad täidavad täpselt ÜRO, WHO ja Maailmapanga ettekirjutusi reglemente, kuidas inimestega tuleb käituda. Seal on punkti aaval, koma aaval kõik ette näidatud, et mida nad peavad tegema, kuidas käsi väänama ja kuivõrd, niivõrd, kus, mis hetkel nagu lõpetama selle ja siis uuesti tegema, uuesti väänama, uuesti näitama. Et sellest ma olen ka rääkinud tuhandeid kordi juba. Aga tegelikult teate inimesed, mul on üks väga põnev teema. Minuga võttis ühendus politsei ja Eesti politsei võttis minuga ühendus, õigemini politseiametnik. Ja teate, see jutamine kestis meil tund aega. Kuid on üks väike nüans. Politseinik võtab minuga ühendust, et
mulle midagi ette kirjutada, mulle midagi teavitada, mind Google kutsuda või mulle midagi nii-öelda ette serveerida, vaid ta rääkis minuga tund aega puhtas südamest. Me rääkisime, ma esitasin temale ka küsimusi ja ta rääkis mulle, mis toimub politseistruktuurides ja mida tema arvab Eesti politseist. Ja ta oli üks nendest 60 politseitöötajatest, kes ei pannud oma õlga alla, kes astusid süsteemi kuritegeliku süsteemi vastu ja kes said siis selle tagajärjel kinga. Ma ei tea, kas sellest on avalikkuses räägitud või ei ole, aga neil kohtuprotsess praegus toimub. Riik on antud kohtusse, süsteem on antud kohtusse. Ilmselt seal tuleb ainult sooja pussu, peeru haisu. Vaevalt, et nad midagi võidavad, aga mul on hea meel, et süsteemist 60 inimest on pööranud selja uusfassismi tootmisele, aparteidi loomisele, genotsiidi loomisele. Nad ei toeta seda terrorit, nad ei toeta seda türanniat ja neil on mõistus peas. Jumal tänatud, et on Eestis ka sellised politseinike ja ma arvan, et neid on veel. Ja ma arvan, et neid on veel isegi sellised, kes on kokteelid sisse saanud, kes tunnevad, et midagi on pekkis mu tervisega, midagi on pekkis mu emotsioonide, minu jõuga, minu teotahtega, minu elu ja elu mõistmise olekuga. Ma siiralt usun, et need inimesi on veel politseis, jõustruktuurides, päästeametis, kus iganes. Mida ma kindlasti ei usu, et neid on tervisesüsteemis, sest need tõpradohtrid on kõik ennast maha mänginud, kes üleüldse selle tervisesüsteemiga ja perearstide süsteemiga ja kõik, mis puudutab tervist, see on prügikasti värk, see on maha müüdud nahad kõik, kes täidavad globalistide käske, ükskõik kellele süst sisse, ükskõik mis olukorras süst sisse. Eile oli juttu just õhtul inimesega, kes on emigreerunud siia Vaikse ookeani kaldale, perega hakkab uut elu looma. Inimesega, kes ütles, et tema vana ema suri teisel päeval peale süsti. Ei mitte mingit lahkamist, ei mitte mingisugust diagnoosi, surmadiagnoosi. See juhtus vanade kodus. Lihtsalt öeldi niimoodi, et vana ema sai mehi kõlleviiruse ja kui ta süsti oleks saanud, ta oleks päev varem lihtsalt ära surnud. Mõistate? Aga tänu süstile ta elas päev kauem. Olge õnnelikud, sest me päästime su vanaema elu. Olgu tal kerge olla seal teispoolsuses. Iga ajastu nõuab oma ohvreid, iga ajastul on omad karmid tagajärjed. Nii ka praegusel ajastul. Ja ma arvan, et paljudki tundsid ära praegus selle, mida ma rääkisin, mida ma eile siis arutasin selle mehega, selle perega, kelle vanaema saadeti läbi õla allapaneku teis ilma. Ei mingit diagnoosi, ei mingisugust uuringut enne, lihtsalt süst sisse ja pajehali. Võt nii käib asi praegust. Ja kus see siis on? Kas Soomes juba hakatakse jõudu kasutama, sõjalist jõudu, abijõudu, sest ei jätku ju enam personaali, kõik ju lastakse tööd lahti, kes õlg alle pane. Ja kõik need, kes ei taha õlga alla panna, nende jaoks siis hakatakse jõudu kasutama. Austraalias ka vist on see sama teema juba. Ilusate sõnade taha peidetakse, aga tulevad need samad teletupsud ukse taha. Need rohelises mundris ambaalid, kes peaksid tegelikult pätidega võitlema, tulistama, kuritegevust ohjeldama. Tulevad süütud inimesi vulkaniseerima, süste sisse saama, kokteile sisse manustama, mida iganes, kuidas me kutsume neid. Ja üleüldse, ma soovitan rohelistes mundrites mitte ka linna peal käia, et kui teil on mingis talvejoped rohelised, siis olge ettevaatlikud, kui teil on palju raha ja panete kõhukoti näiteks või rahakoti sinna nagu padruni vöö või helkurid, vilkurid või taskulambid pimedas külge, et siis te näetegi välja nagu jõustruktuurid ja teid ka viiakse ära tuvastamisse, sest te näete välja nagu nemad ja teil ei tohi mitte ühtegi tunnusmärki olla nii nagu neil on. Nii et hoiduge igasugustest sellistest rohelistest, helkivatest, läikivatest ja kõikidest asjadest, sest nemad peavad olema nemad peavad olema need, kes siis näevad välja ainult nii nagu nad näevad. Ja jumal hoidku, kui teile on seal mingisugune teetöölise, mingi vest seljas.
siis on kohe kambris sõit ja kongi jalgupidi pea ees, üks kõik jalad ees. Visatakse nagu nartsudeid sinna ja viiaks minema. Aga noh, jah, seda oli ette aimata, et see juhtub, see tuleb. Siis, mis ma veel tahtsin rääkida? Lätis on 60 000 inimest tänasest vist on vallandatud töölt. Kõik, kes ei ole õlga alla pannud, Lätis on oodata revolutsiooni. Rääkisin Läti inimestega, ütlevad, et meil on ainult kaks teed, kas fasism või revolutsioon. Läti inimesed on hakkanud seda mõistma ja ilmselt Lätis hakkavad sündmused kulmineeruma peagi, sest seal on jah avastatud see kuritegelik korruptsioon kõikide siis valitsusliikmete, presidentide ja igasuguste ametkondade ministeriumite vahel. Nii et, mis siis veel? Ega pikalt väga ei oskagi midagi rohkem rääkida. Et see oli siis nagu see sõnum, et mis ma tahtsin öelda, politseis on meil inimesi veel jäänud. Kõik ei ole veel kadunud ja olge inimesed valmsad, olge kuidagi terved, katsuge mõelda ajudega ja tulge rääkige, mis teil seal toimub ministeriumites, süsteemides. Tulge ajumudijasse, telegrammi ajumudijad kinni ei panda. Lõustaraamatuga on nii nagu on, ma ei tea, mis edasi sellega saab. Aga see oli jah siis selline hommikune sõnum, päikesetõusu aeg. Ma päris päikesetõusun ei jõudnud filmida. Ja soovin teile kõikidele rõõmsat meelt, toredat olekut, tugevat energiat, head tervist, sööge vitamiine palju. Meil oli eile siin väliseestlaste pidu, Mehikos mariatside pidu oli. Ja kuuleme jälle, kui midagi on rääkida, mingid mõtted on kõva äälega pinti rääkida. Võivõrd niivõrd antakse seda veel teha, elame näeme. Ilusat pärast lõunat teile, ilusat õhtupoolikut. Olge tugevad, olge vaprad. Ja kui on kellegi midagi öelda, võite kirjutada, öelda mingi ajumudijasse. Tooge kõik avalikus, et see kuritegelik süsteem, see kuritegelik maailm, sest see rikub kõik teie elu ära. Aitäh ja jälle kuulmiseni.